hawak sa lifeline. Lifeline. Left side, hawak sa lifeline. Stay sa left corner. Allen, stay sa left corner. Okay, that's good. Sir, passes kami. Medyo malakas ang current dyan. Mas marami, mas safe. Thank you guys. Ring ha. Galing. Thank you. Ang galing. Bro, takot ka sa likod niya. Sir, bulong yan ako. Everyone, small steps only. Slowly, small steps only.